Nagtitipon dagiti Department Head City Ilia San Vicente nga indolwan ni Mayor Nancy Tabanda ken nagpartisiparan dagiti empleyado iti nasaong munisipalidad. Daytoy ket maysa nga executive ken legislative agenda ken training workshop kadagiti nangangato nga opisyales iti Ilia San Vicente. Sakbay nga nangrugi iti nasaong agenda nang ted iti mensahe ni Mayora kadagiti kailyan na. For the next 3 years and provide an explicit expression to the present administration goals, objectives, and strategic priorities and programs for the next consistent for the local government unit, vision and mission. So I take this opportunity to welcome you all in this 2-day seminar workshop for us to unite and work together for the realization of this agenda. Tinasao nga executive ken legislative agenda ket planwenda dagiti anyaman nga mabalin nga maaramid para iti pagdurasan dagiti umili. Para iti Press Corps, Karen Joy Reclusado.